Ieng sasai ruk oh wie perepere. Mohngiong oh wie lamalam, wie pekipeki. Kin sapaniki dohng limpoak ong paliwere ie. Wie kak iang sasai ruk oh wie perepere. Ana kilang oh kilang nan mehsie, wie kawehwe me soh kin sansal, samas loali en pweiti ohla. Ese popokopo, e wikilahro, wia nta nan paliwere ie. Kowe tekele pwilau mehla. Ana kilang oh kilang nan mehsie, wie kawehwe me soh kin sansal, samas loali en pweiti ohla. Ese popokopo, e wikilahro, wia nta nan paliwere ie. Kowe tekele pwilau mehla. Kowe tekele pwilau mehla. Kowe tekele pwilau mehla. Kalahngan en kupwurokong koaros me ketin kapkapaiada pwehn kaweid sang sapwellimar V6H Radio en ngehn Pohnpei. Mehn kaid kadehde tungoal iei sang Kousapw Doaropwek de Leniel Net nan wehin Pohnpei, nan kahn de kapatapat en Micronesia. E kin broadcast nan AM radio megahertz 1449, FM radio megahertz 88.3, nan mehn kapehse teikan en V6H, nan YouTube, Facebook live feed, nan FSMTC cable TV channel 22, oh pil iang sapwellimar V6H website, me iei v6h.com. Mehn ong ansou me kitail station ansou kiset minit 33 pwuralahng kuloak 7, de minit 27 mwohn kuloak 8. Mehn ansou kiset me patohwan kaunasang ong budget, kompoakepatail Jasmine Renee Miguel, Nora patohwan weikakihla kowe, oh special dedication request wet patohsang Margaret Miguel. Komw mwahngih de patohwan me ma komwi pahn mwadangete pweieksang de solahr doadoahk kisika, e pahn inenen sewese poarohsang komwi kahpwal akan me sika kin alehda. Mehn kapehse wet, kaunopada sang Public Health pahn kempahn roson mwahu en wehin Pohnpei oh peipehiwei sang V6AH Radio. Clearly voice microphone. Rie pahn ia mwomwen, pahn ia mwomwen, pahn ia mwomwen serepein nanpwungatail. Rie pahn ia mwomwen, pahn ia mwomwen, pahn ia mwomwen serepein nanpwungatail. Serepein I wadekala mwomwen limpoak kihong ie, I mehlel I pahn soumwahuhkila. Serepein nan amw ese me I kin tiwotwoki nukala, kihong ie soangen limpoak wet. Serepein I wadekala mwomwen limpoak kihong ie, I mehlel I pahn soumwahuhkila. Serepein nan amw ese me I kin tiwotwoki nukala, kihong ie soangen limpoak wet. Rie pahn ia mwomwen, pahn ia mwomwen, pahn ia mwomwen serepein nanpwungatail. Rie pahn ia mwomwen, pahn ia mwomwen, pahn ia mwomwen serepein nanpwungatail. Komw mwahngih de patohwan me miehier kosonned en wehin Pohnpei me inapwiedi smok de doadoahngki sika nan kapokon de wasahn kapokon kan? Mehn kapehse wet kaunopada sang Public Health pahn kempahn roson mwahu en wehin Pohnpei oh peipeiwei sang V6AH Radio. Kapwung seli, aka Aden PLA. Ong kumwail koaros me ketin rongorong seli Meilus. Lutu. Pahn kapas, kapas, Marlek, Marley. Dance floor, pun sipa pahpa, pun sipa kamado, pwuda mwede mwede lo. On the dance floor, pun sipa pahpa, pun sipa kamado, pwuda mwede mwede lo. Dipamwadi pete dipen Lucha, ese pwosira karapwe me Kulucha. Dipamwadi pete dipen Marley, ese pwosira karapwe me Adengan. Dipamwadi pete dipen Leilus, ese pwosira karapwe me Kuchua. Dipamwadi pete dipen Menisin, ese pwosira karapwe me Kanwa. Are you there? Hey, Meilus, where are you? Dipemwen dipete dipen Nucha, ese pwisi rakarapwe mi Kulusol. Dipemwen dipete dipen Marley, ese pwisi rakarapwe mi Adangal. Dipemwen dipete dipen Meilus, ese pwisi rakarapwe mi Kusua. Dipemwen dipete dipen mi Meilisil, ese pwisi rakarapwe Rose Kana. Vanilla, vanilla. Come on, PLA boys. Chocolate. Tohrohr pwupwuradi. Tohrohr sopwuradi. Iwe, iwe, soangen koaden PLA Boys. Amwis, amwis. Chocolate, chocolate. Vanilla, vanilla. Ni Mei 31 wia rahn en World No Tobacco Day, me alehda ah wia sounpwong en kapehse, kaweid, oh kasukuhlki ire kesempwal oh kahpwal akan me sika de tipaker kin alehiong paliwar de kahlap ehu. Komw kak eker Public Health ni telephone number 320-2217, oh pil alehdi ire pisetin kan. Mehn kapehse wet kaunopada sang Kempen Roson Mwahu en Wehin Pohnpei, Department of Public Health, oh peipeiwei sang V6AH Radio Pohnpei. Komw mwahngih de patohwan me sohte mweimwei doahke de alek tohren wehi? Ma mie iren keinemwe, komw ketin eker nempehn telephone 320-8151. Mehn kapehse wet kaunopadahsang Department of Public Safety, Division en Fish and Wildlife, oh peipeiwei sang V6AH Radio. Do you know that it is illegal to collect sea turtles' eggs? This message has been prepared by Department of Public Safety, Division of Fish and Wildlife, and brought to you by V6AH Radio Pohnpei. If you have any questions, please contact Office of Fish and Wildlife at telephone number 320-8151. Komw mwahngih de patohwan me e sohte mweimwei koledi de saikidi oh netiki mwamwanger nan irair en sounpwong en January 1 lel Mei 31? Ma mie iren keinemwe de kalelapak, komw eker nempehn telephone 320-8151. Mehn kapehse wet kaunopadahsang Department of Public Safety, Division en Fish and Wildlife, oh peipeiwei sang V6AH Radio. Do you know that it is illegal to catch and sell grouper during the month of January 1st to May 31st? This message has been prepared by the Department of Public Safety, Division of Fish and Wildlife, and brought to you by V6AH Radio Pohnpei. If you have any questions, please contact Office of Fish and Wildlife at telephone number 320-8151. Komw mwahngih de patohwan me sohte mweimwei ale de kemehla wehi me mi pohn sahpw? Ma mie iren keinemwe, komw ketin eker nempehn telephone 320-8151. Mehn kapehse wet kaunopada sang Department of Public Safety, Division en Fish and Wildlife, oh peipeiwei sang V6AH Radio. Do you know that it is illegal to take or kill sea turtles on shore? This message has been prepared by the Department of Public Safety, Division of Fish and Wildlife, and brought to you by V6AH Radio Pohnpei. If you have any questions, please contact Office of Fish and Wildlife at telephone number 320-8151. Komw mwahngih de patohwan me sohte mweimwei koledi de saik, elimong, urena de amp me kitohr? Ma mie iren keinemwe de kalelapak, komw ketin eker nempehn telephone 320-8151. Mehn kapehse wet kaunopada sang Department of Public Safety, Division en Fish and Wildlife, oh peipeiwei sang V6AH Radio. Do you know that it's illegal to harvest or possess female crabs or lobsters carrying eggs? This message has been prepared by the Department of Public Safety, Division of Fish and Wildlife, and brought to you by V6AH Radio Pohnpei. If you have any questions, please contact Office of Fish and Wildlife at telephone number 320-8151. Come on, PNA boys. Stand up, stand up. Kenny, you ready there? Yeah, yeah. Kenny in the front, Lucho at the back, Marley and Leyus by my side. Komw mwahngih de patohwan me sohte mweimwei aramas sohte lipilipil en kotolong nan wasahn nahk kan ni sohte ale mweimwei? Ma mie iren keinemwe de kalelapak, komw eker nempehn delepwohn 320-8151. Mehn kapehse wet kaunopada sang Department of Public Safety, Division en Fish and Wildlife, oh peipeiwei sang V6AH Radio. Do you know that it is by any means illegal to enter any designated marine protected areas? This message has been prepared by Department of Public Safety, Division of Fish and Wildlife, and brought to you by V6AH Radio Pohnpei. If you have any questions, please contact Office of Fish and Wildlife at telephone number 320-8151. One, two, three, go! Kalahngan en kupwur koaros, me ketin kapwkapwaiada pwuhk en mweid sang sapwellimomwi V6H Radio nan Pohnpei. Kalahngan en sapwellimatail station ansou kiset, minit 17 pahn awa kuloak 9. kasali sang ei sahpwet. I dialekihdi mwurumwo wie sang ei sahpw. Ei ahpw pwurolong oh dohwehdi nan dewe mwo, ong idi oh palapalaka. Ahlo me ke mwasali sang ei sahpwet, I dialekihdi mwurumwo wie sang ei sahpw. Ei ahpw pwurolong oh dohwehdi nan dewe mwo, ong idi oh palapalaka. I song ien I tangawei pwe ien I komwuruk, apwalih pwe ke mwasali dakaruwaru. Ei ahpw maliakihda oh piripir nan wowo, oh pwihdi pwopwen I kamisi. I song ien I tangawei pwe ien I komwuruk, apwalih pwe ke mwasali dakaruwaru. Ei ahpw lusieila oh piripir nan wowo, oh pwihdi pwopwen I mwohngki. Rahno me ke mwasali sang ei sahpwet, I dialekihdi mwurumwo wie sang ei sahpw. Ei ahpw lusieila oh piripir nan wowo, oh pwihdi pwopwen I mwohngki. Song ien I tangawei pwe ien I komwuruk, apwalih pwe ke mwasali dakaruwaru. Ei ahpw maliakihda oh piripir nan wowo, oh pwihdi pwopwen I kamisi. Ei ahpw maliakihda oh piripir nan wowo, oh pwihdi pwopwen I kamisi. Pwe sarohmwi ie, oh mehlelo me kalikida. Pwe sarohmwi ie, oh mehlelo me kalikida. Komw doakepai, oh komw doakepai. lel oh pil, oh pil kaselel. Wehi pahn samwalahr oh pil isower, pil pwurodo, pwe sarohmwi iang ie, oh mehlelo me kalikida. Pwe sarohmwi iang ie, oh mehlelo me kalikida. Kompoakepahi, oh kompoakepahi. Kaselel oh pil, oh pil kaselel. Wehi pahn samwalahr oh pil isower, pil pwurodo, pwe sarohmwi iang ie, oh mehlelo me kalikida. Pwe sarohmwi iang ie, oh mehlelo me kalikida. Pwe sarohmwi iang ie, oh mehlelo me Kalikida. Kalahngan kupwur kan koaros me ketin kapkapaiada oh kamwaid sang sapwellimar V6H Radio nan Pohnpei. Maing ko, iei Paul Potet me patohwan kaimwisekala sapwellimatail broadcast nan ei wehin ni kitail skip 49, Marlau patohwan piseksang ie solahr ong business rate. Peipeimwong kumwail kan sang sapwellimar V6H Radio nan Pohnpei. Maing ko, mwahu koaros patohwan iang ni Board of Directors, Commissioner, Management oh tohndoadoahk V6H koaros. Oh patohwan iang tungoal saradahn kaping pahn kupwuren Samatail en Ihlap, pwehki sapwellime kupwur soulap me pil lelohng atail pahn kaimwisekala sapwellimatail broadcast nan ei wehin ni kitail skip 49. Patohwan pil kaping wet ong tohn wehi unsek, pwehki sapwellimar kupwuren tuht oh kaweid kan me kin sansalehng kiht sapwellimar samapah V6H Radio Station. Ni ansou wet patohwan iang tungoal saradahn kaping pahn kupwur kan koaros, oh ni soutar kan de pwusepeirehn kan me patohwan pwonada nan at tungoal pwukoa me pahn kupwuramwail kan, maing ko, ketin kupwurala oh kaitarala nan kupwur akan. Iei met patohwan iang kihdi Board of Directors, Commissioner oh tohndoadoahk V6H koaros, oh patohwan pousehla tungoal rahnmwahu en peren oh popohl ong tohn wehi unsek. Kalahngan en kupwur kan koaros, oh pahn kaselehlie, maing. Ansou kiset I men patohwan kesapahl ei tungoal sakaradahn wahu oh patohwan kalipwe me met iei elingen Pohnpei V6AH. Oh e pahn patohwan ritidi sangehr wehi pokon en Pohnpei sang dolen Ierinet nan wehin Pohnpei, nan kandeke kapatapat en Micronesia. V6AH wia sapwellimen Pohnpei me patohwan epwel kaweid en Pohnpei State Government oh Pohnpei Public Broadcasting Corporation me kin kadar eh tungoal kair nan AM kilohertz 1449 me kehlailki waht nen, nan FM megahertz 88.3 me kehlailki waht 800, nan V6AH Facebook live feed, nan V6AH YouTube live feed, oh nan FSMTC cable TV channel 22. Once again, you have been listening to the Voice of Pohnpei, V6AH, which is now closing its transmission from Dolen Ierinet, Pohnpei, in the Federated States of Micronesia. V6AH is owned by the state of Pohnpei and operated by Pohnpei State Government and Pohnpei Public Broadcasting Corporation on an assigned AM frequency of 1449 kilohertz with an output power of 10,000 watts, FM frequency of 88.3 megahertz with an output power of 800 watts, on V6AH Facebook and YouTube live feed, and on FSMTC cable TV channel 22. We are Pohnpei. We are strong and we are proud. We honor and defend the tradition of our forefathers, and we adapt and excel in all worldly new fields and technologies. We honor the sacred legacy of this island with our thoughts, words, and actions. Let our lives be a testament to the majesty of our island, for we are the product of its majesty. Kitail mehn Pohnpei, kitail kesempwalki wahu ni eh pahrekier sapwekei ko oh wia poahsoanepen sapwellimatail ieias. Kitail kesempwalki sapwellimatail tiahk oh wiewia kadaudodo kan me kin kasalehda ihs kitail ni atail wia mehn Pohnpei oh ni eh kin kaweidada sapwellimatail ieias. Kitail kesempwalki, lirohrohki, ohlki, oh kin padapadok poadopen nin limatail ei sarawi. Kitail sapwellimaniki roson oh kupwur mwahu, oh kitail kin sapwellimaniki kairoir me kin peipeian oh ididawehn ieweken mwehi. Sapwellimatail mahsen, madau, oh ieias me wia poahsoanepen lingan en pei sarawi wet, oh ih kitail me wia wahn lingan wet. It has been a pleasure serving you today. Thank you, kalahngan en kupwur koaros oh kaselehlie maing ko. Audelouro sapweniki Pohnpei sokosokoneo, rongeiki parier pohn imadau, rongeiki par pahn kokosen mweio, mwehki eweki eri sohkelekelo, mwein saudelouro lower par. Mwein saudelouro lower par oh re kaudokier soukompwulo, re ahpw tarikier soulikinando, en tohn pwekada nanmwarki, en tohn pwekada nanmwarki oh pwokipwokidahte sohkelekelo, re ahpw saledekier lokolokaiaho, Pohnpei konehr tuwere. Wahu pahrokier sahpwakei kat, re kasoisoier sansaledek. Ede kahkihsang kahkihong ared pene, medewe kalala wiewia saramwahu. En rohrohki irepen sahpw, poadopoadok poadopen sahpw sarawi. Kihkihong pwung mehlel en pwongin eni kei ka. Ahneki pwungier soanamweidek sangehr eh. Pohnpei ahi wasahn kousoan kaselel, Kauno me pahn ketin sinsile. I sohte pahn kak manokehla ahi wasahn kousoan Pohnpei. Kitail kapingki lingan en Pohnpei, lingan en sahpwo pil, lingan en sehd. Scene 1, take Walking around, walking around. Please don't pretend that I like you. There's so many girls back in Nonolo, much better than you. Walking around, walking around. Please don't pretend that I like you. 'Cause so many girls back in Nonolo much better than you. So many girls back in Nonolo much better than you. Soldiers in a row. cage no longer hold you. And if you're free to make a choice, just look toward the west and find a friend. Oh, Nikita, you will never know anything about my home. I'll never know how good it feels to hold you. Nikita, I need you so. Oh, Nikita is the other side of any given line in time, counting 10 tombstones in a row. Oh no, Nikita, you'll never know. Iang wehi pokon. Kumwail ket nan kamweiten sakau en Pohnpei sapahrek wet sang Aces 4. ni wereie. Ni ei luhwen soumwahu, titi, tiwohla. Ake mada ngodo kamworiehla, oh tieri kewe. Wewereie I sohla. Ake mada ngodo kamworiehla, oh tieri kewe. Wewereie I solahr kak kolokol. Menlau kedehpa oh pwandala oh tier. Pwe kowe me wia ei wini. Ma ke pwante ake sere dohte daule. Daule mwahu iei pwe wereie I pil mwahula. Ma iei omw lidoke me mehlel. Ke pahn rongete soposopodo. Ma iei omw limpoak me mehlel. Ke pahn rongete ko soposopodo. Mese, mese ni pweipwei. Kapikipik me tep me I ale. Soahn rohso mie, wasa kaselel nan pwungen iloak oh kango. Ia pil mwohn pil adeweio, me dewe dohng ie rohso, oh sikoluhlahte, kamasalewe wahn rohso. Arosiki. Weri en soumwahu la. Iei kilang se mohngiong. Saparki ong lamalam. Landlord Marosiki. Valley weri et lih idang kilang. Ni mehlel. Ong lamalam koaros ni sansale. Valley weri et lih idang kilang. Ni soh itar mehla. Sewese. Landlord Marosiki. Kapakap. dierak. Ataioi, ataioi, pwaino, SSM nan Second Market. Emwar, emwar, eri sai, reti wai, wirosi, wiros, me kon iriti. Pwe ien pilda komwi. Kile. Sahpw ansou. Oh, Limpoak. wasa koaros. I kilaloikihda ni mehlel, uwen omw limau. Kadehde limpoak oh meleilei. Ahi ahpw sehse dahme sapwung. Ahpw limpoak e dohsang ie. Ahpw limpoak e dohsang ie. Keni, tokolahng pein. Ih masak. Ah, menlau, tokola mahsen pein. Kang. Kapwudong, oh e me kamadau, oh kasoumwahu douluhl. Eden wene koaros re pil sohte iang wia soang. Oh lien Dion re pil sohte iang wia soang wet. A dahme kahrehda ni elen pein sohla kamasepwehki? A dahme kahrehda ni elen pein sohla kamasepwehki? Oh lien pein me lokete miksida, Brisbane soal, oh Marekein soal, e sohte mwahu, I sohte pwungki. Pwe me kamedek, oh e me kamwasik, oh kasoumwahu douluhl. Oh lien pein me lokete miksida, Brisbane soal, oh Marekein soal, e sohte mwahu, I sohte pwungki. Pwe me kamedek, oh e me kamwasik, oh kasoumwahu douluhl. Oh lien Runti re pil sohte iang wia soang. Oh lien Diadi re pil sohte iang wia soang wet. A dahme kahrehda ni elen pein sohla kamasepwehki? A dahme kahrehda ni elen pein sohla kamasepwehki? Oh lien Rongiti re pil sohte iang wia soang. Oh lien Diadi re pil sohte iang wia soang wet. A dahme kahrehda ni elen pein sohla kamasepwehki? A dahme kahrehda ni elen pein sohla kamasepwehki? masak mwahu, paliwar mwahu, oh pil re wari sikida irail te me kin kalakalaki. Kalaki lien nan nohnohlo. Re wadawadeki lih masak mwahu Pohnpei State. Re masak mwahu, paliwar mwahu, oh pil re wari sikida irail te me kin kalakalaki. Ia seiloak seli pohn sampah wet. Ngehi sokediong Honolulu, Hawaii, USA. I douluhlahng Marshall Islands, I sohkiak, I sok seli ruk kusai me I mese, mese mwahsen. Kusai me I mese mwahsen. Kalaki lien wehin Kiti. Re wadawadeki lih masak mwahu Pohnpei State. Re masak mwahu, re paliwar mwahu, oh pil re wari sikida impwalen sakau kowe, kowe irail. Kalaki lien wehin Kiti. Re wadawadeki lih masak mwahu Pohnpei State. Re masak mwahu, re paliwar mwahu, oh pil re wari sikida impwalen sakau kowe, kowe irail. Seiloak seli pohn sampah wet. Ngehi sokediong Honolulu, Hawaii, USA. I douluhlahng Marshall Islands, I sohkiap, I sok seli mwahl rukusai me I mese, mese mwahsen. Kusai. Ahi me ih me semwase. Kalakilien mwein ikiti. Wadawade kilimasa mwahu nan Pohnpei. Re masa mwahu, re paliwar mwahu, oh pil re warisikihdo impwalen sakau kowe, kowe irail. Ia seiloak seli pohn sampah wet. Ia sokediong Honolulu, Hawaii oh USA. Idolola Marshall Islands, I sohkiak, I sok seli ruk, ahi me ih me semwase. Ahi me ih me semwase. Ngalang se komw. Thank you. You must come back home, me. Look at my eyes is crying, my darling. I cry out, I cry out, Lord, you. You must come back home, me. Look at my eyes is crying, my kan pweila onope sansalepe. Pwehki kan pweila onope sansalepe. Sansalepe. Oh, Pwongier kowe. Pwotier mesenedi kowe, oh. I men omwi kaidehn en iang wadi sampah, oh en iang wadi nan uns. En kin wie wadawad koaros en rongorong sang station kan, edemwen oh me wahu. Oh koaros en rongorong sang station kan, edemwen oh me wahu. Mweidohng kaselel. Se kin kalakalahki serihn pititian kapwaiada ahi wewein kiti. Welingano kaselel. Wein kiti welingan kaselel. Se kin kalakalahki serihn pititian kapwaiada ahi wewein kiti. Welingano kaselel. Now go back to Kiti. We welcome you, we want you to be there. Go back to Kiti. We gonna treat you right, my dear. Go back to Kiti. Go back to Kiti. Where loving people are. Go back to Kiti. We welcome you, we want you to be there. Go back to Kiti. We gonna treat you right, my friend. Go back to Kiti. Go back to Kiti. Where loving people are. Ni ahi sahpw kaselel nan Pohnpei, ni ahi soisoiloak seli, onolong wein Kiti, yeah. Sapweiuwen e sahpw kaselel, oh, towe kan mahsamwahu. Now go back to Wene. We welcome you, we say, kaselel ia mai. Go back to Wene. We gonna treat you right, my dear. Go back to Wene. Go back to Wene. Where loving people are. Hey. Go back to Wene. We gonna treat you right, my dear. Go back to Kiti. We welcome you, we want you to be there. Go back to Wene. Go back to Wene. Where loving people are. kitail pweila onopek sansal akan. I men ese ma ke duwehie, kemeieu raman rahno. Nan ei pepehd tohkin meirki ei medewe ieu. sampah. I kin men mihmihte rehmwo, wie lingalinganki mwuhr. Oh I men kitail aluhn pwimpwar mwohn sampah. Kapwaraso en ni menseng kan, kin idan kolingan en mesomwen. Me kin daker pohn sehd kilas pohn liaiang, I ahpw men kalapwongki luhkala. Wasa mwahu pahn edi mwahu en iweramwen, me I sou kin pwehki en. Me iangahki omw Sokosok! Kohdi! oh kaselehlie maing ko, and greetings everyone. Met iei Ellingen Pohnpei V6AH, ansou kiset langadahngehr wehi pokon sang pelenier net Pohnpei, nan kandeke kapatapat en Micronesia. V6AH wia sapwellimen Pohnpei me patoh pahn epwel kaweid en Pohnpei State Government oh Pohnpei Public Broadcasting Corporation me kin kadar eh tungoal kair nan AM kilohertz 1449, me kehlail ko at nen, nan FM megahertz 88.3, me kehlail ko at 800, nan V6AH Facebook oh YouTube live feed, oh nan FSMTC Cable TV channel 22. This is the Voice of Pohnpei, V6AH, now resuming its transmission from Delanier Net, Pohnpei, in the Federated States of Micronesia. V6AH is owned by the state of Pohnpei and operated by Pohnpei State Government and Pohnpei Public Broadcasting Corporation on an assigned AM frequency of 1449 kilohertz with an output power of 10,000 watts, FM frequency of 88.3 megahertz with an output power of 800 watts, in V6AH Facebook and YouTube live feeds, and in FSMTC Cable TV Channel 22. Iei menseng kaselehlie. Mwohn ei pahn patohiong nan ei tungoal pwukoa doadoahk en menseng kapw en rahnwet, ei tungoal wahu oh kaping nan kupwuren Samatail Koht pwehki kupwure soulap me sansal ni esingek en mour kitail pwehn diar marain en menseng kapw en rahnwet. Keipweni pohn erekiso kohn Pohnpei ieu, ei tungoal sakaradahn wahu pahn kupwuren Sanahnken ko, wauneki sapwellimar likend nan elek nan keniei kan. Ei tungoal wahu tohrohr ong Samatail Kepina en wehin Pohnpei, keriaun Kepina, Speaker en Legislature, Sounkopwung Lapalap, lapalap akan koaros nan palien mwomwohdiso, tiahk oh government, oh patohwan wauneki sapwellimar tohn wehi unsek. Sapwellimamwail ei tungoal sounpapah en wehi en menseng kapw en rahnwet, uwen sili nei rehn Salpoins, pahn patohwan pahkihda sapwellimar program akan en ansou kiset, patohwan wiliandi board, management, tohtohn V6H koaros pouse. Aht tungoal rahn mwahu patohwan lukehiong kupwur akan koaros ong nan broadcast en rahnwet ni are, ni atail pil konehng diar pil ehu rahn, me iei July 8, pahr en Kauno 2025, nan mehn kapehse kan en AM radio 1449 nan irair en awa 16, sang met patohwan kuloak 10. Nan mehn kapehse live feed, Facebook oh YouTube, oh cable TV channel 22, website v6h.com, nan erein awa 24. Iang ei tungoal elep lepin sapwellime. Kitail ketila oh tapihada sounpatail program en rahnwet ki mahsen de loulou me pwehn kahnwahwei sounpatail ieias de mour en rahnwet, oh kahnwahwei doadoahk kan en menseng kapw en rahnwet, ni atail pahn kaimwisekala ehu sapwellime rahn rahnwet. Ni mwaren Sahm, oh Nah, oh Ngehn Sarawi. Amen. Maing Maria, inen mahk en Koht, komwi me ketin kaipwihedi atail Kaun Sises Kristus nin sampah, oh komw kin pousehlahte dakerki sampah sapwellimomwi lingaling. Komw kupwure pwe sen iang komwi pwoson Koht ni mwuledek, oh kapinga ih pwehki atail kak en dak nan rahn kapw wet. Komw kupwure irail me kapisaled kan, mehlel nan ansou me soumwahu dohr mie nan sampah. Ahpw mehlel irail akan me soumwahu wet sairadahr arail tungoal mour. Komw mwahngih duwen lokolok en sapwellimomwi Iehroso ansou me komw ketin pen lohpwuo. Komw kasakaskin kiht rehn sapwellimomwio, at Kaun, oh rehn Koht Sahm, pwe en ketin kadarodo Ngehn Sarawi, pwe en kamarainih kiht, kahluwa kiht, oh nekinekid kiht ansou koaros, wat tungoldeke pwukat ni popohl. Komw kupwure kiht, Maing, ni at kalahngan, pwe sen pousehlahte wia soun kowa likilik kei en sapwellimomwi kepikipik kan, oh kapwaiada kosonned akan en Sises, sen pekpene, oh poakohng Koht, oh menimpata kan. Se patohwan poaridi oh pwongih ih, pwe ih me at Kaun, me ketidohr pwe en kadehdehda ahlo me ah ketin lokolok oh pwoula pohn lohpwuo, pwe en ketin kahluwahng kiht nan peren en sapwellime iasada. Se patohwan peki me pwukat ni mwaren at Kaun Sises Kristus, me kin iang Sahmo oh Ngehn Sarawi ketin ieias oh kakaun, Koht me tehmen, erein dih koaros kohkohlahte. Amen. taman kitail mour mahso, weweid nan soang iso. I kin sapeikiong pahpa nohno, ni ei kin sohte rong. Kauno lelehr ni mohngiongim, wie letelet. Pokipokki ien ritingada wenihmwen ahi mour. Riei ko, kompoakepahi, e luhkohng kitail koaros. Idawehn ahmw Sounkomour ong nan kanengamah, pwehki me sawas patail sohte emen liki. Riei ko, kompoakepahi koaros, e luhkohng kitail koaros. Idawehn ahmw Sounkomour, Sises, ong nan kanengamah, pwehki me sawas patail sohte emen liki. Pwehki me sawas patail sohte emen liki. Kahrehda me soh mehla kak lel. Peren mwoaleilei ni ei pahn lel mwohn reh, oh tuhwong eh kompoakepahda. Oh tuhwong eh kompoakepahda. Wasa me soh mehla kak lel. Peren mwoaleilei ni ei pahn lel mwohn reh, oh tuhwong eh kompoakepahda. Oh tuhwong eh kompoakepahda. Kalahngan limpoak ong kitail tohn sampah, sansal pohn Kalweri. Pwe koaros me pwoson mwaren Kaun Sises Krais me pahn iang komourla. Limpoak lapalap en Koht ong tohn sampah. Ketikihdo nah Iehros pwehn pwainihada. Kalahngan wet me I kapwung, riamw ei mehlel. I pahn koukopikopnga kohkohlahte. I pahn koukopikopnga kohkohlahte. Oh, pwehki kalahngan limpoak ong kitail tohn sampah, sansal pohn Kalweri. Pwe koaros me pwoson mwaren Kaun Sises Krais me pahn iang komourla. Oh me ngehi Sounkomour, ngehi luwehte dipan, sohte war mwohmwi pwehki dihp. Wahdohng komwi rahnwet, ahi mour kehl unsek nin lohpwuo. Pwehn iang widek ni ntahn ko sansal pohn Kalperi. Pwe koaros me pwoson mwaren Kaun Sises Krais me pahn iang komourla. Limpoak lapalap en Koht ong tohn sampah. Ketikihdo nah Iehros pwehn pwainihada. Kalahngan wet me I kapwung, riamw ei mehlel. I pahn koul kapikapw kohkohlahte. I pahn koul kapikapw kohkohlahte. Oh, pwehki kalahngan limpoak ong kitail tohn sampah, sansal pohn Kalperi. Pwe koaros me pwoson mwaren Kaun Sises Krais me pahn iang komourla. Oh Maing, ngehi Sounkomour, ngehi luwehte dipan, sohte war mwohmwi pwehki dihdi. Wadohng komwi rahnwet, ahi mour kelusak nin lohpwuo. Pwehn iang widek ni ntahn komouro me sapan. Kokoul kaping, ngamware kohkohlahte. Oh, pwehki kalahngan limpoak ong kitail tohn sampah, sansal pohn Kalperi. Pwe koaros me pwoson mwaren Kaun Sises Krais me pahn iang komourla. Pwe koaros me pwoson mwaren Kaun Sises Krais me pahn iang komourla. Me pahn iang komourla. Omw kaweid. Joseph Sosola. Omw kaweid I pahn kowe. Se kin kapakap, Kauno en sewesehdi. Oh pil kowe, aht pahn Iei keipweni pohn erekiso nan pwutak Pikiniap, Sokehs. Re ketin kupwure sapwellimahr Melkahka wet me patohsang pahn kupwuren Isonahnken en Sokehs. Isonahnken en Sokehs patohwan wiliandi sapwellime aramas akan oh sekerehki pahn kupwuren Mwohnsapw. Mwohnsapw oko en ketin lapwdingiding oh limehda sapwellime koul pwoatet de Melkahka pwoatet. Mwohnsapw oko re ketin kupwure, I patohwan wiliandi Iso ko, Mwohnsapw oko oh pahda sapwellimahr Melkahka pwoatet. Kalahngan. Koaros kupwuren Kauno. Ih me kapikada lahng oh sampah. Ketikihong audepe koaros. Mehlel komwi oh ngehi. Kahrehiong I pahn pil kin nantihong. Pahn kin ahneki kanengamah. Limpoak ong mehteikan oh karakarahk. Sang koaros kupwuren Kauno. Ih me kapikada lahng oh sampah. Ketikihong audepe koaros. Mehlel komwi oh ngehi. Kahrehiong I pahn pil kin nantihong. Pahn kin ahneki kanengamah. Limpoak ong Kaundipen pakair kan, konehng en sansalong kumwail kan, keieun pakair, pakair ong wehi pokon. De sakarada wet uhdahn pwehn sakarada wehi pokon, me pwihn ko kosonned keisek ehu pahn pousehla. Pwe de pahn tialahng nan arail tungoal tepel tohrohr keisek siluh de 13 special session, niare July 8, 2025, kuloak 10 nimenseng, nan Chamber en Legislature nan Kolonia, oh tiepene wet ritidahng wehi pokon. Kuloak en station, minit 22, dohn ie kuloak 7.